Mhm, mhm. A wéi gesot, do ass mäin Prototype. Dann do Okay. Wann een eemol den Dréi raus huet a weess wéi et funktionéiert, geet et schnell. Mee bis dass een et huet. Dann ënnen eng Kéier op hei, déi bëssi funktionéiert. Ech fannen et méi schéin wann de sou ass. Ech méi cool wann lo sou wär. Nee, mir man tatsächlech esou. Dann hutt der nämlech en Ënner. Fand ech och definitiv e bësse méi schéin. Ah, do gesäit een, et baut een an dann kommt dir erëm wech. Dat ass eben d'Minekraft, do bleift näischt dru. Hei loosse mer Gutt. Okay. Gut, an da kann man lo hei ab lass schloen. Da gehen wir bei den nächsten. An wow, dat mécht tatsächlech hell dat. An sou. Ja, ganz am Ufank hat ech eng Kéier Lavafläch vu dem mengem Tuerm gesitt. Äh, op dem Moment. Doten Tuerm ganz uewen, déi ass och tatsächlech esou gemaach an do wosst ech net wéi funktionéiert. Dat war eng Hellewull un Aarbecht. 2, 3, 4. 1, 2, 4. 1, 2, 4. 2, 3 a 4. Gutt. Da wéi gesot, do wosst ech nach net, wéi dat richteg funktionéiert an geleeft mer dat war eng Hellewull un Aarbecht, dat richteg ze kréien. A lo lues a lues huet een den Trick eraus. Dann net zu 100%, mee awer et geet, et hält sech a Grenzen, looss et mol esou soen. Okay, ich muss hei e bëssen iwwerstoen. Ëpp. Na. Hm. Hm, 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 hm. Und zack, zack. So. So. Dann könnt So, so, so. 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 Okay. Gut. Dann können wir lo hei opschloen. Ja. An. Geschloen. Up. An da kënnt lo de leschten mat deem doten, mat dem Manilium, mat dem Money. Oh hell the money! Money, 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 money! Up. Ofgezwickt. Ja, dat ass eben sou. Et muss een heiansdo e bësse kreativ kënne sinn. Hei ass eben sou Aartkultur. Okay. Bild. Okay. So. Den. Okay. Und dann kommt das schon 3, 4. Hey, si mer lo mol éierlech, Minecraft ass méi wéi einfach nëmme e bëssen dohinner äh, gerozelt oder dohinner gerotzt. Sorry, dat ass awer esou. 2, 4. Jiddwereen, deen dat behaapt, huet nach ni richteg Minecraft gespillt. Sinn ech mol perséinlech der Meenung. Weider esou. Ja, mee Minecraft ass ebe just eppes fir Kanner. Ja, mhm. Kleng Kanner bauen och esou Saache wéi dat heiten. Dat ass an der Rei. Passt schon. Passt schon, du hues Recht. Gudde Mann, gudde Mann, du hues Recht. Eng gutt Fra. Hopp. Ja, ech fannen, ech sinn scho vill ze vill laang am Creative Mode. Ech hätt scho laang missten erëm Saachen am Non-Creative maachen, mä ech spillen dat, wat een am léifste mécht, an dat ass bauen. Hm? Erëm lass. An Up. Bin iwwer déi zwee Ecker fueren. Nee, mee awer sou, sou gesäit cool aus. What the hell? Si mer lo mol éierlech, d'Brunne gesinn jo net schlecht aus, gell? Ok, wat mer elo mol maan, mir zocken erëm déi dote Block. Dann hu mer dann hei 1, 2, 3, gell? Op där doten huele mer. Eent, Trap aus oder vun do? Ah, vun der Trap aus. Und den do drin. Und ass an der Rei. Dann. Et ass domadder. Hey, hey, hey. Also 1, 2. 2. So gemaach. Ah ja, okay. Bin noch op. Okay, so gëtt dat och ee Sënn, dat doten. Ja, wat ass. Ähm. Äh, obwohl, dach, déi. Hei. Ähm, guck mal, dass wir bis mat Glas opfëllen. Bis an wéi ech maache soll oder wëll. Nach keng so richtig ähm, Idee, so ech éierlech. Ech weess nach net. Du hei so eescht ass eng, déi net direkt drauf, draufhalen, an de Kapp kommen oder wie auch immer. Kapp kommen, an Kapp kommen. Hm? Hm? Ochrid. Das Ochrid. Und den net. So einfach. Ah. Okay. Ah, mir si mal emol ehrlich gesagt, hier hei ran. Ran an da gesi mer eben déi wonner wonnerschéin Uhren, wou hei hinnerfléissen. Ass wierklech mega, ech fand cool. Ähm, weiter net einfach hei. Cool, oh, nice, nice. Weiter bauen.